Dija ci san, Dék? Keling ngateh kurenan magaé. Ah, bukan kurenan ci bisa ngaba Honda, Seng. Bisa ya ngaba Honda, cuman cang makeneh gaé yang ngatehin. Mumpung cang libur masih dah. Pang ambil melali masih. Ah, ci sok romantis gén ci, cara di TV-TV gén ci, cara Mas Al jak I Andin tuh. Mas Al jak I Andin ané kén tuh, ané artis tuh. Oh. Luung ya bagus cang dadéna. Oh, lén Mas Al ané di TV tuh bagus ya. Men yén cang? Mas Al, masalah. Tuh, ci. Oh, di masalah, di. Mas Al, masalah itu. Oh. Mana cang romantis, Pret. Cang tuh emang konsisten leman uli pidan, bo. Uli zaman matunangan sampai cang tua jani, oh. Di saat matunangan tuh raga selalu perhatian jak kurenan, atin ya gitu. Sampai cang jani tetep iraga tuh menyayangi seorang istri gitu, Pret. Pang sing nyanan di saat iraga matunangan gén sayang-sayang, mani badi tuané. Sing ringuang di saatné raga matunangan, tanjén makan. Oh, di tua jeg sing bakal tanjén, pang sing nyen gitu nyen, Pret. Itu maksudnya. Kebanyakan gitu soalnya orang-orang tuh di saat matunangan batak labuh bedik kan ya. Pasti aduh, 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 sing engkén sayang gitu. Harusnya gitu mani, apa namanya, mara labuh aja, melang nah mato ijo kejang, pasti gitu. Kebanyakan orang tuh gitu, Pret. Oh. Ah, bé, cek makudus bungut ci nuker cara andes kapal bungut ci ya. Iya, itu kan seken tuh, Pret. Fakta tuh, iraga tuh nak sebagai suami harus sayang istri, Pret. Bener sing? Bener. Oh, ci kan gitu masih harus. Jani cang matakon jak ci, Dék. Ci lebih sayang kurenan apa kén panak? Hah? Wih, tuh. Petakon ci sing ada pertanyaan né lén, Pret. Sak né gitu-gitu, takoné raga kan bingung dadéna. Nah, coba kenehang jani tuh, Dék. Cang ada pilih ci tuh. Nah, yén cang sing itu, Pret. Oh. Yén cang tuh lebih baik menyayangi istri, Pret. Adi gitu? Iya, coba jani contoh nah. Yén panak né. Ci magaé. Panak ci ada nak ngempu. Ada nak né nyayangan, bagus né, kita ambil ngempu, gini panak ci empu. Pasti ci demen kan? Karena panak ci empu ada orang jemet gitu, orang, wih, bagus né, jegég né, molah né, putih né, gitu kan? Pasti ci demen kan? Demen sing? Oh. Men jani sedangkan yén ci jani magaé. Kurenan ci empu ajak anak lén, sayangné demen ci. Ijo yo, sing lah. Oh iya. Berarti kan lebih baik menyayangi istri daripada anak, Pret. Gitu. Oh, ini masih, tapi cek cang bingung bener deh, no. Seandainya raga nganten jani, raga kan ngelah panak. Tapi kan nggak salah raga menyayangi anak raga. Memang sih wajib seorang suami itu, apa namanya, seorang orang tua itu menyayangi anaknya itu nggak salah, Pret. Cuman kita tuh mikir, nah, kadang-kadang bingung masih tuh menyayangi istri dan anak. Lebih baik kita tuh menyayangi sama-sama lah. Pang pada artinya kita sayang anak, sayang istri gitu, Pret. Oh. Makanya seorang orang tua tuh menyayangi anaknya tuh lebih, Pret. Makanya sing ada sih nang orang tuh mantan anak gitu. Palingan ada tuh mantan istri dan mantan suami gitu. Makanya sing dadi sebagai anak tuh ngelawan orang tua, Pret. Makanya masih di dunia tuh sing ada nang orang mantan ibu, mantan bapak. Pasti nak kebanyakan orang mantan istri, ya mantan suami. Gitu, Pret. Ada tumben sih gua kini deh. Jadi si sisip sebenarnya. Nah, gua bukannya si sisip, Pret. Nah, kemunculan ya dua, kadang dua, kadang belog gitu. Nah, dua ngoren gitu. Artinya ci dua L deh. Apa dua L? Lengah-lengahan. Cicing, apa sih lengah-lengahan? Wan ijo tak ci deh, adi tumben ci dua. Ini kuan biasa kudiang men. Masalah PPKM nih ngaranang cek buntu otak, kayak pis buntu ngono. Linguh né, sing maan pesu lén rainan numpuk lén gené kundangan. Linguh. Bisa-bisa sing ngidang matahun baruan né, Pret. Ya, PPKM né. Lancar dong. Eh, ngomong-ngomong, dangin to ada dagang nasi beguling sana baru ya, Pret? Hah? Nasi beguling? Oh, tawang ci? Eh? Wih, to mara ya. Cek jan sana to. Ngomong-ngomong, cang nak kondén madaar né. Kondén madaar? Nah, ada apa jani nak ngemaang pis apa meliang nasi apa kamu né? Ci makanan nasi beguling, bu nak meli. Aduh, ngomong-ngomong, pis sing apa, Pret? Bruh. Mau madaar né. Oh. Mana perang sih, Ci, ya? Dia kenyal misi saos. Ci, gimana? Nah, ngomong-ngomong, cang sing aba pis né, Pret. Nah, bang lu bilih apa pis cang beli nasi né. Ini cak kuliah aja. Genén ci nyilih pis jak cang 200 kondén uliang ci. Nah, kesné kan jani lén bén cepokang bén kayang né kesné. Udah ya to, nah, hitung-hitung peramal raga. Bang, apa bén raga seduh né, Pret, kan. Ci bén jak beli nasi, ci terus nambah kan ci nasi. Boleh mana seduh sih nambah, mumpung men ci téh. Nanya-nanya cang terus bentek, bentek. Kan nyak. Kan nyak, men ci nanya cang, nyak kan ya cang. Bu nak tanya kan jak sikat gén gitu. Hah? Nah, jani cang nyak beliang nasi, tapi inget yang anu kedua, né da ci nambah nyén. Cang sing nyak sing mayah. Bén, nah tenang gén, pokokné cang sing nambah apa né to. Cang cukup aporsi gén to. Amun nambah cang ya mayah, Pret. Nah, seken nah. Nah, nyak ci meliang né seken? Nyak. Nyak ke ditu mara sing bayah ci, orang ci ngumbah piring desen cang tadi. Karena ci sing mayah ada cang gadé ci ditu. Cang ngumbah piring tadi, aduh, aduh tadi. Seken? Seken. Cang seduk ati né ci seduk kan? Oh. Seduk ci. Seduk. Ngundang subuh dar koné. Gitu. Lan nang gitu méh. Lan, eh. Ijo to dagangné jegég apa sing? Jegég. Jegég kurang dingeh. Oh, jegég kurang kayak dingeh makan nasi. Nah, jegég. Oh. Nang jegég. Lan ah. Lan, mun jegég, nyak cang meli nasi ditu biarpun mahal. Nah, nah gitu kurang ci kutang to balih. Nggih.